Mi amor, ¿vas a ir conmigo a la fiesta de tu primito? No, ma, ve tú, yo me quedo. Van a ir puros niños chiquitos y luego yo me aburro. No, yo me quedo. Seguro. Ay, ya vamos, Luis, no seas aburrido. Ay, no, mamá, en serio, sí me aburro. No, mejor me quedo a jugar free aquí. Ay, bueno, tú te lo pierdes. Tendré que comerme sola las alitas, los tacos, la barbacoa, el pastel, la mesa de dulces, el arroz con leche que hace tu abuelita, los tamales que va a hacer tu tía, las hojaldras, el mole. Ya vámonos, yo llevo el regalo.